Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Raditu billahi wa rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Muslimin muslimat rahimakumullah. Kita akan teruskan siri pengajian kita Tazkiyatun Nafsi, siri Qalbun Salim. Dan as-sifat al-mahmudah, sifat yang terpuji terakhir yang kita pelajari, yakni asyukru. Panjang lebar sudah penjelasan tentang asyukru, lima pengertian dia, jenis-jenisnya, dan juga penggunaannya di dalam penggunaan kalimat ini di dalam Al-Quran. Sifat ini begitu penting sekali kedudukannya di dalam agama. Sehingga kan Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan sifat syukur sebagai pendinding, penghalang, penghadang bagi azab Allah dan kemurkaannya. Saya ulangi, sifat ini begitu penting sekali kedudukannya dalam kehidupan kita sebagai hamba Allah, hingga kan Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan sifat syukur menjadi pendinding, penghalang, penghadang, penolak, pelindung diri daripada azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya, selagi hamba Allah masih mau bersyukur, Allah tidak akan menyiksanya. Selagi manusia hamba Allah ni masih mau bersyukur, Allah tidak akan mengazabnya. Dalam Quran, walaupun salat dinyatakan sebagai ibadah yang sangat penting sekali, tak pun dijelaskan dalam Al-Quran, selagi kamu wahai manusia masih mau salat, aku tak akan azab kamu. Tak ada pun ayat begitu.
Sungguh pun membaca Al-Quran, mengkaji Al-Quran itu adalah perintah agama yang sangat penting. Tapi tak ada pun dalam ayat Quran kata selagi kamu masih mau belajar Al-Quran, aku tak azab kamu. Tak ada. Zakat itu wajib, tapi tidak ada dalam Al-Quran ayat yang menyatakan selagi kamu masih mau bayar zakat, aku tak akan azab kamu. Tak ada. Yang ada, aku Allah sebagai Tuhan kamu, kata Allah, tidak akan azab kamu selagi kamu mau bersyukur. Surah An-Nisa ayat 147. Jamaah boleh merujuknya. Surah An-Nisa 147. Tolong ditambahkan karena dalam nota ini tidak ada. Ada 62. Oh iya. 62. Ayat yang ketiga, keempat, atau yang ialah ketiga dari bawah. An-Nisa 147. Tuh, perhatikan betul-betul ayat ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum wa kana Allahu syakiran alima. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ma yaf'alullah, Allah tidak melakukan bi'adzabikum, penyiksaan terhadap kamu. Terjemahan bebas, apalah gunanya Allah nak siksa kamu, apalah untungnya dan apalah perlunya aku, kata Allah, nak azab kamu, sekiranya kamu mau bersyukur dan beriman. Dan adalah Allah itu syakiran alima. Tengok, ma yaf'alullahu bi'adzabikum, Allah tidak akan timpakan azabnya ke atas kamu. In syakartum, in itu namanya in syartiyah, jika syaratnya kamu masih mau bersyukur. Apa itu syukur? Seperti mana yang telah selama ini kita pelajari, imma bil qalbi, imma bil lisani, wa imma bil amali, bil fi'li. Kamu bersyukur dan kamu beriman. Allah Subhanahu wa taala syakiran, maha berterima kasih. Sifat Allah Subhanahu wa taala asy-syakur, yang maha bersyukur, maha terima kasih. Satu di antara makna Allah, sifat Allah asy-syakur, Allah ini zat yang mudah menerima. Bahasa bebasnya tak cerewet lah gitu. Cerewet ke cerewet namanya. Kita ini buat amalan sekecil apapun, asal ianya kita lakukan kerana Allah, Allah bersedia menerimanya. Allah tidak pernah meremehkan amalan hambanya, sekecil apapun, dengan syarat dilakukan semata-mata karenanya. Allah bersedia menerima apa saja amalan baik yang dilakukan oleh hambanya, sekecil apapun. Sifat Allah yang suka, mudah menerima, itulah namanya syakur. Jadi kalau kita ingin jadi syakur, mencontohi nikmat Allah, ya mudah menerima pemberian orang lah. Orang bagi hadiah yang mahal, terima. Orang bagi pemberian, ya 3 helai daun kesum, terima. Jangan pemberian kecil, I tak sukalah, kecil sangat, tak ada harga. Anda bukan syakur. Syakur yakni orang yang menerima apa saja pemberian orang lain,
tanpa memperkecilkannya. Kalau ini sifat kita jemaah sekalian, kita sudah dapat berakhlak dengan sifat Allah ini, pendinding diri, pelindung diri, pembenteng diri daripada azab Allah, sudah mula kita dapati, mula kita perolehi. Orang bagi apa sahaja, terima. Jangan merasa kita terlalu besar untuk menerima pemberian orang. Atau bahasa sebaliknya, jangan memandang pemberian orang itu kecil sehingga kita tidak perlu menerimanya. Anda tidak syakur. Orang yang syakur, orang yang mudah menerima. Bagi banyak terima, bagi sikit pun terima, bagi ini. Sehingga sikap orang yang syakur tidak membuat orang lain susah ketika hendak memberikan apa-apa pemberian. Jangan jadi orang yang membuat orang lain susah nak bagi apa-apa. Apa maksudnya? Orang nak bagi pun fikir dulu, aku nak bagi apa ya, sebab dia ni hari jadi dia. Nak bagi yang ikut selera dia, hari ni tak mampu. Dia selera dia tinggi-tinggi. Tapi kalau bagi apa yang saya mampu, takut dia tak terima pula. Sebab hari tu pun dia tak nak. Dia kata dia tak perlu. Macam mana aku nak bagi apa ya? Kalau bagilah ikut selera dia, nampak gaya, saya kena jual katil lah. Sebab itu je yang ada. Harta yang ada di rumah katil ya. Tapi mungkinkah, takkanlah nak bagi hadiah pun terpaksa jual katil. Tapi bila nak bagi yang setakat yang saya mampu, tak, dia tu tak, nanti tak terima macam mana pula. Jangan. Kita jangan jadi orang yang membuat orang lain susah dan sebab salah nak bagi. Itu bukan orang yang baik. Itu bukan orang yang dicintai oleh Allah. Itu bukan orang yang syukur. Ada kawan pergi luar negeri telefon, Waalaikumsalam, apa ni? Saya sedang kat Venice ni. Tak mana jauhnya tu. Lepas itu saya nak pergi Helsinki ni. You nak minta apa? Hadiah apa? Singki yang jenis apa ni? Senang-senang sini. You hantar image dulu. Oh, bagus ni, yang bagus. Janganlah satu image, ajar tiga-tiga dia kena. Macam mana kalau yang A ni, itu baik juga. Berapa harga dia? Harga dia 500 tak ada kan yang 1,500? Lah kalau 1,500 ni berat lah. Katanya 500 boleh. Kalau yang 500 tak payahlah. Kalau yang 1,500 tu nak. Anda tidak bersyukur. Jadilah orang yang mudah. Tak payah tugas sudahlah. Bagi apa? Dibagi durian satu kontainer ke, dibagi daun kesum 3 helai pun, dia hanya terima kasih, Allahumma salli alaihi, Allahumma salli alaihi, Allahumma salli alaihi. Tetap orang yang memberinya itu didoakan, ya Allah, mudah-mudahan tolong ya Allah berikan rahmat kepada hamba ini, ya Allah tolonglah bagi rezeki pada hambamu ini dan berkatilah rezekinya. Walaupun orang itu bagi kita 3 helai daun kesum. Jangan jadi orang menyusahkan orang. Belajar Qalbun Salim dah puluhan tahun tak faham-faham. Ini penting. Ini syukur. Jemput kawan. Saya teringin sekolah nak jamu kawan kita ni, selalu jamu kita. Tapi apa yang masakan yang sini? Kalau ikut selera dia tu, Allahu Akbar, mana mampu nak buat itu nanti. Saya hanya mampu buat apa ya, sayur asam, asam pedas, asam manis, semua asam. Bagi dia itulah, bagi tuan rumah itulah masakan yang tersedap, paling mahal, paling hebat dia mampu sediakan. Tapi dalam hatinya masih, dia mau makan ke tidak ya nanti? Rasanya nak makan ke tidak? Takut nanti tak nak makan. Sebab mungkin tak biasa makan macam ni.
Tapi nak sediakan makanan ikut selera dia, tak mampu. Kalaulah orang lain nak jamu kita ada perasaan begitu, bukan salah dia. Salah kita mungkin sentiasa menampilkan diri seperti itu. Anda telah memberi mesej yang salah pada orang, sehingga orang pun terpaksa susah karenanya. Anda tidak jadi orang yang syukur. Ingat, syukur itu ke sana tuh. Setelah apa yang kita pelajari, selain apa yang kita pelajari, jadilah syakur. Allah tu syakur. Rasulullah SAW pernah bersabda dalam hadis sahih, ya Nabi melihat, inni ra'aitu rajulan, sesungguhnya aku melihat seorang lelaki yataqallabu fil jannah, bebas pergi ke sana kemari di surga. Senang linanglah pergi sana pergi sana. Tentulah ini orang istimewa ni, masuk surga dan diberi nikmat kebebasan bergerak di surga, pergi sana pergi sini. Tentu ini orang istimewa, ahli surga yang istimewa, kerana amalan yang istimewa tentunya. Tapi rupa-rupanya nikmat yang Allah tambahkan pada ahli surga, yakni berupa kebebasan bergerak dalam surga, kerana amalan yang dilakukan di dunia. Amalan itu ialah qata'a. Ia pernah memotong, motonglah satu ranting atau dahan kayu yang menjulur, menghadang, menghalang laluan orang. Kan ada ya, bila ada pokok kadang-kadang ada ranting dia yang yang tu. Jadi bila orang nak lalu tu terhalang pandangan dia, kereta pun terpaksa memperlahankan pemanduannya. Mungkin kadang malam hari ada orang aksiden, jadi Masya Allah, ini gangguan nih. Tak apalah, lillahi ta'ala, potonglah dahan tadi, sehingga laluan jadi jadi senang. Lillahi ta'ala dilakukan, walaupun hanya potong kayu yang berjulur menghalang pandang mata, ganjaran di surga luar biasa. Dilihat mungkin amalan kecil, tak layak untuk dapat pingat. Minta maaf, ada orang dapat pingat DKK ke, DK ke, JKK ke, hanya kerana memotong kayu. Ada? Tak ada kan? Tak ada. Jasanya mesti dah besar bila dapat pingat. Takkan hanya potong itu pun dapat jasa. Bintang jasa pingat tak dapat. Tapi ingat, karena dilakukan semata kerana Allah terima. Allah ni syakur. Aku terima wahai hambaku, dan ini balasannya. Jangan meremehkan amalan yang kecil. Tidak ada amalan yang kecil dalam pandangan Allah jika ia lakukan semata-mata karenanya. Itulah, jadi jangan anggap remeh ya. Terima saja. Orang buat, tak apalah, terima kasih banyak ya karena awak sedia menolong saya. Wah, dia hanya menolong bawakan beg aja, bukan lama sangat, gitu ya. Jangan, you tak terima kasih. Terima kasih apa? Bukannya besar sangat. Allahu Akbar walillahilham. Lagi pula kalau dibanding dengan pertolongan saya dengan sama dia, masih jauh, belum pun seimbang. Allahu Akbar. Jadilah orang syakur. Alhamdulillah, solat sudah tak tinggal. Alhamdulillah, puasa sudah tak ada hutang. Alhamdulillah, zakat sudah terbayar semuanya. Apa kita fikir cukup apabila hati tidak salim? Kan Allah hanya menerima hamba di akhirat mereka yang dah punya hati yang salim. Kan begitu Al-Quran beritahu. Illa man ata laha biqalbin salim. Kecuali yang datang kepada Allah dengan membawa sekeping hati yang salim. Macam mana nak menjadikan hati yang salim? Ya, banyak-banyak itulah. Satu di antaranya yang sedang kita pelajari, syukur. Macam mana syukur? Samping apa yang telah kita pelajari selama ini, tambah lagi satu. Jangan jadi orang yang menyusahkan orang lain ketika nak memberi sesuatu, sehingga orang nak beri apa pun merasa selesa. Mesti diterima. Seorang tu orang dia itu jenis orang yang memang suka menerima. Apa yang kita bagi dia akan terima dan akan merasa suka menerimanya. Tak ada baginya benda yang kecil. Semuanya pemberian orang adalah ada nilai. Sehingga yang memberinya tak merasa bersalah. Syakur. Allah Subhanahu wa taala begitu. Ambil ala apa sajalah. Bersihkan kawasan,
kan, mengambil sesuatu yang menghalang orang nak lalu. Ganjarannya besar jemaah sekalian, sangat-sangat besar. Tidak semestinya menjadi orang besar dalam pandangan Allah buat kerja-kerja yang besar. Tidak. Untuk menjadi orang besar dalam pandangan Allah tidak semestinya buat kerja-kerja yang besar. Bahkan boleh jadi buat kerja yang besar bila niatnya tidak betul jadi kecil. Sebaliknya buat amalan yang kecil bila niatnya karena Allah jadi besar. Jadi kenapa mesti segan, mesti kecewa? Ya, buatlah kerana penuh keikhlasan walaupun kecil, semata-mata kerana Allah. Itu syakur. Jadi betapa pentingnya sifat syukur hingga Allah jadikan pendinding, benteng, penghalang, apa lagi, pelindung seseorang daripada siksa dan azab Allah. Ayatnya cukup jelas. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Allah tidak akan timpakan siksanya ke atas kamu selagi kamu bersyukur dan beriman. Baik, itu dah tambah lagi satu poin ya tentang syukur. Jadi orang syukur, orang yang mudah terima. Ya apa sih orang bagi sikit, orang tolong sikit, orang yang ada hanya terima kasih, yang ada hanya ada harap Allah memberi balasan. Harap. Jadi seronok ya orang yang memberi, orang yang menolong. Bila yang ditolong itu sentiasa menunjukkan sikap menerima dengan lapang dada. Bayangkan bagaimana kecewanya orang yang memberi, orang yang menolong bila yang ditolong pula. Dia bilang, tak apalah, you letak situ aja. Iya ke? Allah. Ya kawan tu memang itu je yang mau beli, macam mana? Dia seorang pekebun pisang, tentulah hadiahnya pisang. Takkan dia pekebun pisang nak bagi hadiah proton? Seorang pekebun pisang, apa yang aku nak hadiah dia itu? Tak apalah, pisang lah yang paling sini ni hasil. Ya terimalah walaupun tak makan pisang. Jangan, saya ni tak makan pisang tau, boleh tak selain pisang? Biji timah ke apa? Manalah macam dia jadi biji timah. Jadi kita jangan suka menetapkan apa yang orang lain perlu buat untuk kita. Jangan sekali-kali menetapkan apa yang orang lain mesti beri kepada kita. You mesti gini tau, you mesti bisa beri. Kalau tidak, jangan. Anda bukan orang yang syukur walaupun Anda tidak pernah tinggal solat. Anda bukan orang yang bersyukur walaupun Anda tidak pernah tinggal puasa. Ingat, syukur sahaja yang boleh menghalang kita daripada azab Allah. Rasul pernah memberitahu kita, aku akan bersedia memenuhi jemputan sahabatku walaupun hanya diajak makan sup. Sup pada zaman Nabi agaknya rasa apa ya? Perisa apa agaknya? Pada zaman Nabi bila orang buat sup agaknya perisa apa agaknya? Ayam, tom yam. Pada zaman Nabi agak-agak perisa dia. Sosnya sos apa? Chili, tomato. Mungkin sangat sederhana kan? Tapi Nabi kata, iya, aku akan mendatangi jemputan saudaraku walaupun hanya diajak makan minum sup. Minum kau makan sup tu. Minumlah kot. Nabi akan datang bila so maknanya Nabi tak pernah menolak. Bagi Nabi, Masya Allah, ini satu. Jangan ya apalah, dah lah aku datang jauh-jauh, you hanya cekodok aja. Tak berbaloi lah. Dalam memanglah kalau orang tu hanya mampu cekodok lah. Tapi kalau orang itu mampu lebih cekodok, hanya segedul cekodok, tak patutlah. Nabi nak tunjuk bang baginda sifat, mempunyai sifat syukur. Hanya terima, bagi sikit terima, bagi banyak terima. Dijemput makan walaupun itu, ya aku akan datang. Dan Nabi bila tengok makanan, bila Nabi suka, Nabi makan. Bila tidak, ya tidak. Itu saja. Tidak pernah meremehkan atau menghina pemberian. Jangan sekali-kali memperkecil, meremehkan, menidakkan pemberian dan pertolongan orang. Baik, itu tambahannya. Tambahan saya yang kedua ya mas sekalian untuk syukur ini, yakni lihat firman Allah Subhanahu wa taala masih dalam buku ini,
nota ini, yakni muka surat (63) atau beginilah, terus kepada doanya sahaja. 63 itu dijadikan doa, muka surat 66. Di doa itu, doa yang diambil daripada dua firman Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama yakni ada dalam surah An-Naml ayat yang ke-19, dan yang keduanya dalam surah Al-Ahqaf surah 46 ayat yang ke-15. Walaupun ada sedikit perbezaan ayatnya, tapi ia merujuk kepada maksud yang lebih kurang sama. Jadi sebagai penutup penjelasan saya tentang syukur, mari kita pelajari dua ayat ini, atau satu ayat sebetulnya. Mari ikuti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matak allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Yang pertama itu yakni doa Nabi Sulaiman alaihissalam. Yang pertama itu doa Nabi Sulaiman alaihissalam. Sejurus Nabi Sulaiman alaihissalam mendapatkan tambahan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Mendapat tambahan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nikmat itu yakni berupa itu apa ya? Dapat memahami bahasa semut, dapat memahami bahasa semut, dan juga apa? Dapat mengelakkan daripada melakukan kezaliman, walaupun tanpa disedari terhadap rakyat yang dipimpinnya. Nabi Sulaiman sedang melakukan rombongan lawatan kerja sebagai ketua negara. Turun padang bahasanya. Bahasa saya sebagai ketua negara, Sulaiman sedang turba, turun bawah. Sebab pemimpin ini biasa di atas. Karena biasa di atas, jadi turba turun bawah. Turun padang biasa tak semestinya di padang. Atau dalam bahasa mungkin yang lebih elok, beranjang sana. Oh, lagi tidak faham. Maksudnya sama aja. Diikuti dengan tentera-tenteranya, kan? Masalahnya laluan yang dak dilalui, apa tempat yang dak tuju terpaksa melalui kawasan semut, lembah semut, Wadun Naml. Lembah semut, Wadun Naml. Di lembah, satu lembah, di situ banyak sarang-sarang semut. Jadi semut rupanya tahu Nabi Sulaiman dan tenteranya, walaupun masih dalam jarak yang agak jauh, boleh mengesannya. Semut merasakan dirinya rakyat kecil kalau bahasa kita.
golongan marhain. Golongan marhain, semut kan kecil, merasa dirinya rakyat marhain. Jadi kata ketua semut, qalan namlah, seekor semut berkata, wahai semua ayuhan namal, wahai golongan-golongan semut, cepatlah kamu masuk dalam lubang kamu, larwah kamu. Jangan sampai nanti Sulaiman nantinya pijak kamu tanpa mereka sedari. Bahasa kita, bahasa rakyat marhain, kita ni orang kecil-kecil, elok kita lari je lah sebelum dihalau. Elok kita tahu diri sajalah, surut sajalah. Sebab kalau kita melawan pun kena pijak. Lagi pula Sulaiman dan orang besar, orang saya, manalah sedar pijak kita rakyat kecil. Tengok semut. Semut sudah punya pemikiran yang sebenarnya tak begitu betul tentang Sulaiman. Mungkin sampai Sulaiman difikir, dalam fikiran semut mungkin diingat macam Sulaiman-Sulaiman yang lain. Ini Nabi Sulaiman. Jadi semut fikir sama saja. Tidak. Sulaiman orang besar, bila pijak kita pasti dia tak perasan. Lagi pula dia orang besar, kita orang kecil. Daripada kena pijak tanpa mereka sadari, elok kita lari lah, selamatkan diri. Subhanallah, Nabi Sulaiman dianugerahi Allah faham bahasa semut dan mengerti. Nabi Sulaiman senyum, Nabi Sulaiman tertawa, Nabi gembira. Gembira pertama, dapat diberi anugerah oleh Allah memahami bahasa semut. Yang keduanya, Allah bagi anugerah yakni dapat mengelakkan diri daripada melakukan kezaliman kepada rakyatnya, walaupun hanya seekor semut. Nabi Sulaiman dalam memajukan negaranya memastikan tidak ada rakyatnya yang menjadi korbannya, walaupun seekor semut. Ada pemimpin dunia yang seperti Nabi Sulaiman, membangunkan, memajukan negara, dan tidak ada seorang pun rakyat yang jadi korbannya. Kan kalau dalam bahasa moden, dalam majukan negara, bangun negara, mesti adalah yang dikorbankan. Kepentingan orang ramai mesti diutamakan daripada kepentingan individu. Biasanya begitulah. Dan memang begitu yang dah diterima pakai. Ya kan macam highway kan. Highway kan mudah, ramai yang dapat manfaat, bagus. Sehingga adalah orang kata highway itu apa? Dia kata highway itu ialah jalan raya. Fungsi dia banyak, fungsi manfaat dia, yakni mendekatkan yang jauh dan menjauhkan yang dekat. Ya iyalah kan, mendekatkan yang jauh. Asalnya jauh jadi dekat dengan highway, tapi menjauhkan yang dekat. Ada hamba Allah duduk sini, dulu nak masjid sini, tu ya pergi masjid, jalan kaki je. Kerana antara rumah dia dan masjid sudah dipotong dengan highway yang dah bertol, ya kena you bayar tol. Itu namanya mendekatkan yang jauh, menjauhkan yang tak apalah. Tapi kan ramai yang dapat manfaat, walaupun ada segelintir yang mungkin jadi susah. Mungkin tak boleh dielak. Nabi Sulaiman boleh mengelak. Aku tidak mau memajukan negeri ini dengan mengorbankan salah seorang daripada walaupun semut. Itu anugerah Allah pada Nabi Sulaiman. Yang ketiganya, Nabi Sulaiman nak pastikan pandangan semut, pikiran semut, persepsi semut tentang dirinya adalah salah. Seolah Nabi Sulaiman kata, wahai semut, aku tidak seperti mana yang kamu fikirkanlah. Jangan kamu fikir aku buat semena-mena terhadap kamu. Nabi Sulaiman pun mengarahkanlah tenteranya laluan yang lain. Jangan lalu kawasan semut, kang terpijak semut mati. Setelah Nabi Sulaiman merasakan ya tambahan nikmat yang luar biasa daripada Allah ini tanpa diminta oleh Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman tidak meminta tambahan nikmat rezeki seperti ini. Allah bagi sebelum pun Nabi Sulaiman memintanya. Karena anugerah rezeki ini, Nabi Sulaiman pun berdoa. Ya apalagi tambahan rezeki, ya mintanya syukurlah. Dan baru dia saya katakan jamaah sekalian ya, kita boleh minta sesuatu bila sesuatu yang belum dapat itu, ya bila sesuatu itu kita belum mendapatkannya, silakan. Boleh. Tapi bila dah dapat, jangan minta tambah.
Kita sedang belajar qalbun salim ya. Kita bukan belajar fiqh. Kalau belajar apa hukumnya? Belajar fiqh, cerita hukum boleh tak boleh. Ini bukan belajar fiqh, belajar qalbun salim. Contoh, Anda belum jadi YB. Anda boleh minta, ya Allah jadikanlah hamba-Mu ni YB kawasan ini. Kan? Untuk pilihan raya tahun ini. Silakan pasal belum jadi YB. Doa saudara. Dan bila jadi YB, doanya kena diubah. Jangan, ya Allah, karena Engkau dah pilih, dah jadikan menjadi YB, tolong kekalkan ya Allah minimum 5 penggal. Jangan. Itu tamak. Dari sudut qalbun salim tak boleh. Kalau dari sudut fiqh, tanya mengajar fiqh, harus boleh. Tapi ingat, ini bukan cerita hukum. Kalau bertanya boleh atau tak boleh, doa pada Allah ketika dah jadi YB, kemudian ya Allah tolonglah kekalkan kursi ini minimum 5 penggal. 5 penggal tu mana 25 tahun ya? 25 tahun. Masa mula-mula terpilih umur dia 50, maknanya 75. Tak apalah, 5 penggal nampak gaya mungkin dah puas. Bila dah dapat doanya, ya Allah, inilah kata Nabi Sulaiman ni. Minta supaya Allah bagi kekuatan dapat mensyukuri nikmat yang ada. Bukan minta tambahan. Bila umpamanya sakit, minta sehat, sila. Ya Allah, sihatkanlah hamba-Mu ini. Beri hamba-Mu ini kesembuhan. Silakan, karena kita sedang sakit. Bila sihat walafiat, jangan, ya Allah tolong, ya Allah kekalkan kesihatan ini. Jangan ada sakit. Jangan begitu doanya. Qalbun salim tidak membenarkannya. Walaupun fiqh menghukumnya harus, boleh. Doanya, ya Allah berilah hamba-Mu kekuatan supaya dapat mensyukuri nikmat sihat ini. Inilah doa dia. Rabbi, wahai Tuhanku, auzi'ni, ilhamkan kepadaku an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, supaya hamba-Mu ini dapat mensyukuri nikmat-Mu yang Kau berikan kepadaku dan kepada kedua ibu babaku. Wan a'mala salihan, dan supaya aku dapat beramal saleh tardah yang Engkau ridhai. Wadkhilni, dan masukkan oleh-Mu akan daku ya Allah birahmatika, dengan sebab rahmat-Mu, fi ibadikas salihin, dalam golongan hamba-Mu yang soleh, yang saleh. Dalam surah Al-Ahqaf pun doa hampir sama, tapi dalam surah Al-Ahqaf ayat yang ke-15 ini bukan doa Nabi Sulaiman. Doa setiap orang mukmin, doa yang sepatutnya dibaca setiap orang mukmin ketika umurnya mencapai 40 tahun. Bukan maknanya bila belum 40 tak boleh baca doa ini ya, bukan. Jangan, ai belum 40. Sebab saya yakin jamaah-jamaah sekarang ni belum 40. Jadi belum kan? Belum 40. Jadi maksud memang agak panjang penjelasannya jamaah sekalian. Dalam Al-Quran umur yang disebut, bilangan umur yang disebut ni, yang umur 40 itu disebut dalam Quran. 40 tahun itu disebut. Ayat ni lah. Yang kedua disebut tapi tak secara langsung, 60 tahun juga disebut. Ada dua umur yang Quran sebut. Satu disebut secara nyata, yakni 40 tahun. Yang kedua 60 tahun. Yang 60 ini tidak disebut secara langsung, tapi dijelaskan oleh Nabi dalam satu ayat. Ini bermakna umur 40 dan umur 60 ini mesti ada apa-apanya. Mesti ada apa-apanya. Kenapa 40 tahun disebut? Mesti ada apa-apanya, begitulah. Umur 40 rupanya umur yang matang, umur yang maksimum. Umur yang maksimum. Ibarat jamaah buat kuih umpamanya, dah betul-betul masak, jangan dimasak lagi, nanti akan hangus. Kena cepat diambil. Bakar roti, dah maksimum, dah masak, sudah tak boleh dilebihkan, tak boleh 40 tu dah maksimum. Sebab masuk 41 ke atas dah masuk golongan setengah tua, 50 tua. 41 tu dah tua, masuk tengah tua ya mas kan. 50 dah tua. Itu Quran cerita.
Kalau hadis orang Eropah cerita lain lah. Kalau hadis min rawahul Yuruba lain. Rawahu Auruba. Al hadis rawahu Auruba. Mana rawahu Eropah lah. Lain hadis dia. Life begin at 40. Itu rawahu Auruba. Jadi bila dah 40 maknanya dah matang. Bahasa yang agak keras. Bila orang umurnya 40 tahun, bila Allah ambil pada waktu itu, dipanggil oleh Allah ketika itu, mati ketika itu, terus masuk surga. Begitulah maksudnya. Tidak ada lagi yang kurang, tidak ada yang perlu dibuat belum dibuat, yang perlu ditinggal belum tinggal. Dah betul-betul dah. Dah matang dah. Sempurna semuanya. Bila waktu itu mati terus masuk surga. Itu maksud 40 matang ni. Bukan baru nak start 40 baru nak start hidup, bila nak balik. Minta maaf ya, mungkin bahasa saya bahasa ihsan apa ini agak memang terus terang. Kita sering apa yang kita budayakan dalam masalah ini tidak membantu kita, kurang membantu kita dalam memahami agama. Umur katalah 48 banyak orang. Bapa aku 48, mudanya katanya. Lah 48 muda pula. Cakap orang Islam tak boleh begitu. Berapa kan 60? Lah baru 51. Masya Allah. 51 tu tua. 60 itu minta maaf dah maksimum tua. Ikut Quran betul. Yang dalam bahasa Al-Quran, dalam surah Fatir 60 itu, Allah sudah tidak ada lagi alasan untuk menerima alasan kita. Allah tidak ada lagi alasan untuk menerima alasan kita. Artinya, jika kita masih mengemukakan alasan, ya Allah, saya belum ini, ya Allah ini belum ini, Allah tak akan terima ketika umur kita 60. Mana dah maksimum lah. Kita 50 muda, macam mana 40? Mudanya 40. Ini kesilapan kita yang paling besar sekali dalam berfikir. Sehingga tidak membantu kita. Imam Asy-Syafi'i diberitakan Imam Asy-Syafi'i masuk umur 40, dia kemana pakai tongkat. Muridnya tanya, kenapa tuan guru pakai tongkat? Bukankah tuan guru sihat walafiat, kaki elok? Ya, saya ingin menyadarkan diri saya yang saya sudah tidak muda. Wah, tongkat tadi bukan karena sakit lutut. Yalah, kalau orang sekarang bertongkat minta maaf mungkin karena ada masalah lah. 40 tahun Imam Syafi'i masih gagah istilahnya. Tapi kamu sudah membiarkan dirinya pakai tongkat. Alasan dia bukan untuk apa-apa, nak menyedarkan diri aku supaya aku ni sentiasa merasa yang aku sudah tidak muda. Itu bang sangat luar biasa orang sebetulnya. Luar biasa. Imam Nawawi kan meninggal belum umur 50. Jadi ketika umur dah 40 dah maksimum jamaah sekalian, inilah doanya. Doanya seperti Nabi Sulaiman, tapi ditambah yang lain. Pertama, ashkura nikmata, mensyukuri nikmat Allah. Yang kedua, beramal saleh. Nikmat itu dimanfaatkan untuk beramal saleh. Ketiga, aslih li fi dzurriyyati. Yakni dimohon kepada Allah supaya zuriatnya, ahli keluarganya diperbaikinya. Aslih, keluarga yang soleh. Secara tak langsung jamaah sekalian, bila umur 40 maknanya kita ini dah disuruh punya keluarga, begitulah maksudnya. Sebab aslih li fi dzurriyyati ini orang 40. Jadi kalau belum berkeluarga nampaknya kurang sesuai lah. Kurang sesuai. Tubtu ilaik, bertaubat. Dan yang terakhir menjadi orang muslim. Imam Nabi Sulaiman wa imam seluruh umat Islam, Allah suruh kita berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta alayya. Tanpa bantuan Allah, tanpa pertolongan Allah, rupanya tidak mudah kita mensyukuri nikmat Allah. Apakah makna syukur dalam doa ini? Dalam doa ini rupanya memberi kita
lagi satu pengertian syukur selain daripada apa yang kita pelajari sebelumnya. Saya ulangi lagi sekali, dalam dua doa ini atau dalam satu doa inilah Allah memberikan kepada kita lagi satu pengertian syukur selain yang kita telah pelajari selama ini. Yakni dalam kalimat auzi'ni. Auzi'ni. Di situ apa terjemahnya ya? Ilhamkan ya. Asalnya nih. Kemudian nih. Kemudian ini. Root wordnya waza'a. Waza'a. Itu dia punya root wordnya. Ditambah dengan hamzah menjadi auza'a. Auza'a. Auza'a yuzi'u. Maksudnya tauzi'. Makna asal auza'a yuzi'u auzi' tauzi' waza'a tauzi' maknanya mengagih-agihkan. Makna asal. Mungkin dalam buku Arab biasanya ada di bagian sampul tuh. Kalau kita buka kitab-kitab Arab, kata yang dari Arab Saudi lah, kita buka aja sampul yang tebal, di situ ada punya Qismun Nasri wat Tauzi, bagian penerbitan dan tauzi. Tauzi maknanya tauzi lah. Distribusi. Distribution. Tauzi itu mana distribution. Jadi kalau itu auzi maknanya apa? Kalau tauzi distribution, auzi maknanya amar dia lah, bentuk command dia. Ni, auzi ni. Tauzi maknanya mendistribusikan, distribusi. Kalau auzi ni maknanya ya Allah Rabbi, ya Allah wahai Tuhanku, auzi ni. Takkan distribusikan aku. Nak diakikan ke mana diri ini? Ya? Limpahkan. Maknanya begini. Rabbi wahai Tuhanku, auzi ni. Beri hamba-Mu ni kemampuan yang dengan kemampuan itu hamba-Mu dapat mendistribusikan nikmat-Mu sesuai dengan kehendak-Mu. Wih, panjangnya. Ya memang begitulah pengertian Arab. Wahai Tuhanku, berikanlah hamba-Mu ni kemampuan, keupayaan, yang dengannya, dengan kemampuan itu, hamba-Mu dapat mengagih-agihkan, mendistribusikan nikmat-Mu sesuai dengan kehendak-Mu. Kalau kita dapat mendistribusikan nikmat Allah sesuai dengan kehendak Allah, itulah makna syukur. Jamaah sekalian, Allah bagi kita masa sehari semalam berapa jam ya? 24 jam kan? Masa yang Allah berikan pada hambanya pada zaman dahulu hingga sekarang 24 jam sehari semalam. Tugasan yang Allah berikan kepada kita sangat banyak. Ada yang wajib, ada yang sunat. Hukum tu ada wajib, ada sunat, ada makruh yang ada wajib yang wajib dibuat, ada sunnah yang elok dibuat, ada makruh yang elok ditinggal, ada haram yang wajib ditinggal, ada harus mubah yang ini kan. Dan daripada tugasan tadi, hukum taklif tadi, ada perintah yang wajib dibuat, ada perintah yang elok dibuat, ada larangan yang wajib ditinggal, ada larangan yang elok ditinggal. Kan kita perlu masa untuk melakukannya. Kita perlu waktu untuk meninggalkannya. Kalaulah kita memperuntukkan masa yang Allah berikan dalam 24 jam ini, sesuai pembagiannya itu sesuai dengan yang Allah perintahkan, maka itulah makna syukur. Agak-agak saya nak tanya ini, jawab dengan ikhlas lillahi ta'ala ya, sebab qalbun salim kena ikhlas. Walaupun salah kena ikhlas. Walaupun salah. Jamaah lebih lama memperuntukkan masa. Kita bukan jamaah, kita termasuk saya.
kita lebih mana yang lebih lama? Masa yang kita perlukan semasa solat, campur wiridnya, dengan masa yang kita peruntukkan untuk makan. Mana? Semua jawab dengan jujur walaupun tidak menepati syarat. Lebih makan lebih lama kan? Solat campur wirid berapa lama? 10? Okey ya, 10 minit ya. 10, 20, 10, 15 minit lah. Okey, 15 minit lah. Ambil yang tengah-tengah sebab di belakang saya dengar ada yang 2 jam katanya. Wah, itu hebat. Saya solat maghrib, peruntukan solat maghrib 2 jam. Itu nampak nipu tu. Mana solat maghrib 2 jam dah, sampai dah tengah malam dah. Katakanlah 15 minit. Untuk makan, makan di rumah setengah jam ya. Kalau makan dengan kawan ramai-ramai di luar, kalau makan ramai-ramai di tempat yang mewah, campur keluar rumah lepas asar keluar rumah balik tengah malam. Sekarang coba tanya pada kita, auzi ni maknanya masa itu nikmat Allah. Allah berikan pada kita, dan Allah suruh kita mendistribusikan masa sesuai dengan kehendaknya. Allah kata, hambaku, ini perintah wajib hambaku, kamu kena buat. Kamu mesti beri peruntukan lebih untuk melakukan perintah yang wajib. Ini namanya harus. Untuk kamu melakukan yang harus, kamu perlu masa. Tapi janganlah sampai masa yang kamu peruntukkan untuk buat yang harus lebih panjang daripada yang ni. Bila kita membutuhkan sudah berlaku, sebaliknya zaman sekarang, kita sebenarnya belum mensyukuri nikmat Allah. Belum mensyukuri nikmat Allah. Saya nak tanya, jawab dengan ikhlas lagi. Berapa kos yang perlu kita keluarkan untuk melakukan majlis, mengadakan majlis aqiqah anak atau cucu lelaki? Sekarang. Sekarang 2 ekor kambing berapa ya? 1.000. 2 ekor. Saya dah yang terakhir yang 96 saya terakhir akikah dah tak ingat dah. Lagi pula tambahkan kambing. Berapa ya? Katalah 2 dah, katalah 2.000 2.000 ringgit kambing. Campur yang lain-lain 4.000. Okey ya, 4.000. Itu akikah. Allah yang suruh 4.000 ringgit sekali seumur hidup. Ingat tu, 4.000 ringgit sekali seumur hidup. Untuk minta maaf, setengah kita ada yang masih istiqamah buat birthday party tiap tahun. Berapa kosnya setengah sekali buat? Jawab dengan jujur. Tak jujur tak boleh balik nanti. Bingung balik rumah. Kalau jawabnya nipu, balik tak jumpa rumah. Takut tak jumpa rumah. Mesti lebih daripada 4.000 bukan? Lebih. Dengan itu. Sekarang apa makna doa ini bila kita membacanya? Robbi auzi'ni, doa kita. Tapi amalan kita, Allah kata, wahai hambaku, apa rezeki yang aku berikan pada kamu ni, berilah peruntukan untuk yang lebih kepada apa yang aku suruh. Berilah peruntukan sikit kepada apa yang aku tak suruh. Bila kita sebaliknya, sudah tidak auzi'ni lagi. Tauzik kita sudah salah. Inilah, jadi sebab itu Nabi Sulaiman takut. Nabi Sulaiman seorang rasul. Sungguh pun seorang rasul merasa tak mampu nak mengagih-agihkan rezeki Allah. Ima rezeki kuasa, rezeki ilmu, rezeki masa, rezeki macam-macam rezeki lah. Nikmat macam nikmat. Tanpa bantuan Allah, Nabi Sulaiman merasa tak mampu nak mengagih-agihkannya sesuai dengan kehendak Allah. Sebab itulah Nabi Sulaiman memohon pada Allah, auzi'ni an asu, auzi'ni. Sebab itu tadi saya tak begitu minat nak menerjemahkan auzi'ni, maknanya ilhamkan kepadaku.
Itu bukan makna yang tepat ya, makna yang sudah terlanjur diterima pakai itu aja lah. Makna yang tepat panjang masalahnya, daripada waza'a, kemudian auza'a, yuzi'u, auzi, tauzi. Tauzi itu mana distribution dalam bahasa Melayunya. Dalam bahasa Inggrisnya pengagi-agian. Ya apa namanya? Jadi auzi maknanya beri aku kemampuan ya Allah, yang dengan kemampuan itu hambamu dapat mengagih-agihkan, memperuntukkan rezeki ini sesuai dengan kehendakmu. Mana bahagian yang mana tempat yang engkau suruh aku bagi pendudukan lebih, aku bagi lebih. Mana bagian amalan yang engkau suruh aku bagi pendudukan kecil, aku bagi sedikit dan kecil sedikit. Bila itu dah boleh, itulah syukur yang paling hebat sekali. Dan tidak mudah rupa-rupanya. Sebab itu hatta Nabi Sulaiman pun berdoa. Setiap orang yang soleh, yang dah matang umurnya, yang dah bersedia menuju ke muncak kesempurnaan hidupnya, jasmani dan rohani, doanya pun Rabbi auzi'ni. Rasul SAW sendiri pun merasa belum mampu mensyukuri nikmat Allah. Kalaulah begitu makna syukur, rupanya syukur ni bukan perkara yang mudah. Tidak semudah yang kita syukurlah, ai syukurlah. Macam mana gini? Alhamdulillah. Macam mana keadaan? Okey, apa khabar? Tak sihat lah. Ni apa, tangan saya ni lengu-lengu lah, tak sihat. Lain kali jumpa lagi 1 bulan lagi. Assalamualaikum, Assalam. Apa khabar? Sihat ke? Tak sihat lah. Apa? Sesama sikit pula. Bila nak rasa syukur ya? Jemaah sekalian, kalau ia pun kita sakit hidung lah banyak sesama, kan selain hidung sehat, kenapa tak cakap Alhamdulillah sihat walafiat? Ini asyik ditengok, ini sikit lah, ni sakit. Apa khabar? Yalah, Alhamdulillah. Lama tak jumpa, macam mana sihat? Tak berkata sihat lah. Kuku saya ni pecah-pecah. Allahu Akbar. Bila nak ucapkan yang paling itu pun payahnya luar biasa. Setakat sakit mata saya janganlah cakap tak sihat lah, sakit mata lah. Sehat. Okeylah, sakit mata katalah kalau sihat 100%. Sakit mata katalah tolak 3%, kan masih 97%. Takkan 30% kita nafikan hanya kerana 3%. Coba dilatih sentiasa ada. Bak gata air ini, kata Dr. Hamka, takkanlah kalau orang yang tak syukur, yang dilihat yang di atas ni, yang kosong tadi penuh ni, saya dah minum. Orang yang tak syukur ni yang dilihat yang di atas ni, alah, ada kosong, dah kurang. Orang yang syukur ni sentiasa lihat ni, Alhamdulillah, lihat sini ni. Hidup demikian juga ya. Jangan melihat hanya sakit lutut. Masya-Allah, dah 2 minggu ni. Makan okey, kan? Makan okey, minum okey, jalan okey. Bahkan baru keliling dunia, hanya lutut sakit dia kata masih tak sihat lah. Okeylah, tolak 4%, masih 96%. Ini syukur yang paling sederhana ya. Belum peringkat yang seperti mana yang dalam doa ini, Rabbi auzi'ni. Ingat doa para nabi, doa Nabi Sulaiman khasnya. Kenapa Nabi Sulaiman dipilih oleh Allah? Ya, ke Nabi Sulaiman seorang nabi, atau mungkin satu-satunya manusia yang Allah bagi nikmat dunia yang paling banyak. Tidak ada manusia di dunia yang Allah bagi nikmat duniawi melebihi daripada nikmat yang Allah berikan pada Sulaiman alaihissalam. Nikmat kekuasaan, nikmat ilmu, nikmat ilmunya luar biasa, kekuasaannya hebat, penguasaan bahasa dia, wow. Saya ingatlah yang berhak berkata, istilahnya apa, dunia apa bahasa sekarang, dunia tanpa sepadan ke apa kau? Borders world ni kan, dunia tanpa, ada Nabi Sulaiman aja yang berhak kata begitu. Apa tidaknya nak dengan jin tak ada masalah, tahu bahasa menguasainya. Dengan semut, bahasa tak ada masalah lah. Dengan burung, dah betul-betul tidak ada sepadan dalam dunia Sulaiman ni. Kita ada yang perasan dunia tanpa sepadan. Tapi dengan jiran yang berbangsa India pun tak ada tak apa-apa cakap.
Mungkin kita dimaki pun tak faham. Tanpa sepadan apa ke benda, banyak sepadan sekatan. Dengan ini tak faham, dia tak, bahasa nyamuk lagi tak erti. Yang boleh berkata dunia tanpa sepadan ni hanya Nabi Sulaiman. Bahkan ada orang yang kata, yang berhak berkata dunia milik kita berdua. Itu dia kata hanya Nabi Adam dan isterinya aja. Yang lain tak layak. Kalau cakap juga perasan. Adakah dunia milik kita berdua? Apa yang lain tu? Hanya Nabi Adam aja yang berhak. Dunia milik kita berdua, Hawa. Waktu tu belum ada orang. Takkan betul-betul milik berdua. Sekarang jangan mimpi. Jadi mana kita hanya perasan and perasan. Dahlah dunia milik kedua pun bahasa perasan, dunia tanpa sepadan lagi perasan. Kan dengan bahasa yang kawannya itu pun tak fahami. Orang pantai timur bercakap dengan orang pantai utara, tak faham. Yang timur dengan lahjah timurnya, yang selatan tak faham. Maksudnya masih banyak sepadan-sepadan. Baik, itulah ya mas sekalian. Jadi poin terakhir yang saya sampaikan, pengertian syukur terkandung dalam doa ini. Doa ini kedua-duanya dalam ayat Al-Quran. Kalau kita ikut An-Naml, baca An-Naml 19, itu doa Nabi Sulaiman. Tapi untuk kita nampaknya ya lebih sesuai. Bukan yang pertama tak boleh ya, lebih sesuai baca Al-Aqaf 15. Diamal sebab ni doa yang betul-betul, doa orang yang telah berada di kemuncak kesempurnaan dirinya. Sehingga bahasa yang saya katakan, jika sekiranya masa itu dia dipanggil Allah, dah tak ada apa-apa yang belum dibuatnya, dah sempurna dah. Masa bila umurnya dah 81 ke? Belum, 40 tahun. Ingat 40 tahun, bukan 89. Tidak perlu. Jadi kita kena diubah persepsi kita tentang umur. Kena ubah. Mudah-mudahanlah ini dapat diamalkan, difahami, khasnya oleh saya menyampaikan. Dan saya rasa cukup itu sahaja penjelasan tentang syukur. Dan insyaAllah pada kesempatan yang akan datang kita akan pelajari sifat yang berikutnya, yang tak kalah pentingnya dan tak kalah luasnya pembicaraannya. Walaupun saya sebenarnya sentiasa berniat ya mas kan, berazam untuk meringkaskan seringkasnya penjelasan. Tapi ada aja yang merasa ada perkara yang perlu saya sampaikan, itu yang jadi tak ringkas tu. Ada aja macam. Jadi ya kena sampaikan lah, karena seringkas sangat tak boleh. Ya insya-Allah nanti kita akan beralih kepada sifat berikutnya atau insya-Allah. Jadi untuk sementara itulah penjelasan dan syukur, mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan cukup sekian, kita ganti pada kedai yang kedua. Wallahu a'lam.